ʻIlo pē ko e taʻu eni ʻe valu, ʻi he ʻAlamaka pea aʻu e taimi liliu pē eni kia koe. ʻOku lea mai e ʻEiki he meʻa ko eni, ko e new beginning. Amen. Ko e kamata foʻou ia. ʻIo. Age mean new beginning. Amen. Kamata foʻou. Pea ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua ia ʻoku tauhi e motuʻa. Amen. ʻOmai ʻaupito e taimi ʻe siasi. ʻOmai e taimi mo Foha mo Soni. ʻAlo te sai te ki tau femaʻaki. Ko ʻetau ngāue, ʻoku ʻi ai pē ʻa e tokotaha kotoa ʻi hono vā. Ka ko e siasi ni, siasi matuʻotuʻa feʻunga. Amen. ʻI ai hono faifekau, pea ʻi ai hono kau tangataʻeiki. Hallelujah. Matuʻotuʻa, aʻusia, fakalaumālie. Amen. Pea ʻi heʻene pehē leva e fengāueʻaki fakataha. Mau hoko leva ko e poupou lelei mo e ngāue fakataha mo ia, ʻe hoko ia ko ʻetau faifekau lelei. Amen. Ka tau tuʻu ʻi hotau tuʻunga. I know yourself. ʻIlo koe. Amen. Who you are. I know who I am. Pea ʻoku fakaongoʻi ʻaupito ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻi he siasi. Praise the Lord. Amen. Kuo ʻosi ʻi ai ʻema fakaafe mo koa ki he Sāpate, pea mau foki ʻo maʻalu ki heni. Manatuʻi ange motuʻa pālangi ko eni pea mo hono ʻalu ki Tonga. ʻE feinga ke introduce ko e foha, ko e ʻi mo ʻalu ange. Ka ko e fefine ko eni, naʻa mau fetaulaki ʻi he toketā. ʻAlu atu au, ʻo fakatoketā, ʻo ʻi he meʻa fakatoketā. Matau tuʻu talitali pē mai e fefine ko eni kiate au. Ko au ia, langa maʻu pē ʻoku ʻuluaki. Fefine ko eni mahalo kuo ofi pē ke tau ʻoku ʻi ai. Pea tangata, haʻu maʻu pē au ki he toketā, afe ʻa kau ko e pē ke ʻalu ke sai. Tau miniti ʻe 5, miniti ʻe 3 lolo pē ko ia ki tamai laumālie ke te talani ki ai. ʻA e feituʻu ʻe sai ai. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Au leva ko vave no ia te taki loto ko pea leva ke ei. Ke te taki ke sai ki ai. Amen. Ke maʻu ʻaho ni ke tau ʻave meʻa ko tō ki ʻave. Amen. Amen. Ke maʻu, I don't ashamed. Amen. Ka ʻi ai e tokotaha te ke sai ai. Tamaʻi ia ko tamaʻi ia, kuo ʻosi faʻa lotu au ki he tokotaha ko ē pea fakamoʻui, ʻe he tokotaha ko ē kakai. Amen. Pea ʻoku ʻikai ke fie lotu eni mo koe, ko e ʻuhinga ʻetau mai program eni. Ke ʻalu ange efiafi ki ʻapi. Ko e mālie ʻetau mai pālangi ko ena, mo ame mo ia ki ʻapi. ʻO toi leva meʻa kotoa kau ki ai, mo tuʻa sila mo e meʻa, pea ʻalu leva ki ʻapi. Meʻa ni ʻa tō, ʻa ʻo Mōnite. ʻO ki ʻapi efiafi pē tau mai fefine mo hono mali. Tangata pālangi. Mau hū leva, hū leva ko ā ke haʻu ke mau pōtalanoa ʻi ʻōfisi. And we share. Fiefia lahi ʻaupito mo lava mai. And the good thing is I talk in English to the pālangi, I talk in Tongan to the woman. Pea toʻo fakamamafa ki he fefine, ko e talaange ki he fefine ke ʻilo ʻikai ke ke puke koe. You're not sick. ʻI ai e meʻa ʻoku fiefia ai ho ʻatamai. Your mind. ʻOku fiefia ʻa e fefine, naʻe ʻikai ke ta felōngoaki lelei he ka ʻilo ia ko e faifekau au. ʻO, faifekau. I'm telling you this. Ko e mahaki, ko e hola mei he ʻEiki. Tangi e fefine. ʻIkai ke u ʻilo ko hai fefine, ʻikai ke u ʻilo pe ko hai fefine. Ne toe fakahā mai naʻe Penitekosi e ngaahi taʻu lahi. Sio ki he mate ʻa e kakai ka tau fakalongolongo pē. Pea ʻalu ke tala mata he sōpingi, ke talanoa kau ki he ʻEiki. Ke talk about the things of God. Naʻa ke ko e ʻuhinga ia ʻoku ke puke ai, mahaki ko ena kia koe. Ko e faingataʻa ki he ʻOtua, ko ʻene tonu pē ho ʻatamai mo ho loto ki he ʻOtua, you'll be alright. Ko e meʻa ko ē te ke fai, fakafoki ho loto ki ai. Ko e toe liu ka ʻo tali ʻa Sīsū. Pea ko e fale ke pila ke fakafe ke tali. I believe all of us need to do that. Amen. That's right. Ko e ʻilo pē au ke ke fai faifekau he ʻaho ni, hangē ko e ngāue ʻoku fai ʻe he kau laka tāpuaki ko eni. But I have still a part to play. Amen. Naʻe tangi e fefine ko eni mo take ko, talamai, pea kamata leva ke ne vete mai e palopalema, ʻū meʻa naʻe hokohoko, meʻa naʻe fou mai ai. Pea talamai ʻe ia naʻe fakaʻamu pē au ke fufuuʻi, ka ʻikai ke toe lava fufuuʻi, ko e taimi ʻikai ke lava fufuuʻi ha meʻa kiate au. Naʻe sio pē ʻa Mele. ʻIkai ke lava fufuuʻi ha meʻa kiate au. Ko hono ʻuhinga ia ʻikai ko e tangata tatau au ia mo koe. Puleʻi au ia ʻe he ʻOtua. Amen. Control. ʻOku ʻilo ʻe tautolu. Kakai kehe kitautolu. Amen. That's right. ʻAi ke ke ʻiloʻi. Amen. Pea ne tulolo leva ʻene moʻui ki he ʻEiki ʻo ma fai lotu ki ai. Foaki ʻene moʻui ki he ʻEiki, fakaʻamu ke fai nima ki ai ka ma lotu. Naʻa ku hanga ki he pālangi, talamai pālangi ʻoku tonu ʻaupito e pālangi, pālangi. You need the Lord. Amen. You need Jesus in your life. Hallelujah. ʻIo mai e pālangi. Repeat after me. You need to have Jesus in your life. And the problem between you two is because there is something that you cannot do until you have Jesus in your life. Pea hangē mui e pālangi ko eni kiate au. Tali Sīsū. Praise the Lord. Feinga fakakata he lotu. Right. Pea taimi ʻoku kata mo tau fiefia, of course. Ka ʻoku feinga ʻa e ʻai noa ia e lotu. Ke lava kapau ʻe ʻai noa ia e lotu sai ngoli aki e koe. That's my way now. ʻOku tokanga ʻOtua ki he kakai fakamātoato. Amen. People who really have mean business. Hallelujah. God. Hili ʻemau lotu, fiefia lahi mo e meʻa ko eni. ʻOmai tuʻasila, ʻomai mo e telefoni, ʻomai te na lava mai Sāpate, pea ne feinga mo e faifekau ke mai ai, koeʻuhi ke na mai heni, ʻoku na maheni ʻana. Fiefia lahi mo e loto he ʻosi ia. ʻEiki mālō ʻaupito, so. Amen. Lau mālie mo, pea ke nofo noa. Pea ke tui au ke nofo noa pē. Praise the Lord. ʻAi, Sāpate kuo ʻosi naʻa mai mesi ai. ʻO kiʻi fāloto mesi ko e kiʻi loto fale pē ia ki Laisi pē ni ai. So blessed, mai ai mo e kiʻi kāinga, tokolahi kakai foʻou, ko e kakai ʻoku fiekaia moʻoni ki he ʻOtua. Amen. Kae mau loto ʻoku nau tangi ki he ʻEiki, they cry unto God. Amen. Mai loto mai malanga, ka mai la male ke ulu he loto fale. So I walk in the middle of the house. Pea lue atu ki mui leva hangē ko ha pahaka e kakai. They thought that, ona mo te ngāue, just be yourself and stay where you are. Eni naʻa ku lea ai kia kinautolu ai. I did not know one of them as a young man from Tonga. The young man was in the church in Tonga. I never know. Ka u tafoki ʻo lea ki he talavou ko eni. ʻI he meʻa ʻoku ʻoatu kiate au. Pea naʻa ku talavou, naʻe fai e World Tonga ni heni, Sāmani Pulepule. Pea naʻa ku lea ki he faifekau Tonga. A faifekau from Tonga. ʻAi ke u lava faifekau. ʻO talaange ai ko e hala ko ē ʻoku ʻalu ai taimi ni is a wrong way. Naʻa ke lava faifekau ia mei Tonga. Ka ko e World Tonga. ʻO talaange, you need to turn from that way. You are going the wrong way. Sorry, ke u lea heni. Mahalo ʻosi pē mai naʻe ua, pe tolu meʻa kuo ʻalu atu ki Tonga talamai. Tō ia, pea hinga ia mei he ʻOtua. Ke lava, ke lava ha toitoi ia. Moʻoni. He ku lea ko ē ki he talavou ko eni talaange naʻa ku lea ki he meʻa ko ia and I'm talking to you now. Mahalo ʻikai ke ʻilo ia ko e talavou naʻe moʻui he kiʻi Tonga talaange ai. ʻIloʻi, ʻalunga ko ē naʻa ke fai mai kuo ʻosi motuʻa pea kuo ʻosi feʻunga ia. You need to walk in a new way. Hallelujah. Young man, you need to walk in a new way. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. ʻUhinga ia ʻoku monūʻia ai hotau siasi. Amen. ʻOku ʻi heni e ngaahi ministry for fivefold ministry. ʻOku ʻi heni e kau faifekau, ʻoku ʻi heni e kau ʻaposetolo, ʻoku ʻi heni e palōfita. Prophet. Amen. Amen. Fiemaʻu e lea fakapalōfita he ʻaho ni. Hallelujah. We need that. Amen. At the same time, we need the pastor today. Amen. Tau fiemaʻu e kau tangata akonaki mo poupou hangē ko ʻenau fai ko e pane pasa. We need people today. Amen. That's how it goes. ʻIkai te u ʻoatu e tuʻunga faifekau, no. He's still the pastor. ʻOku saiʻia pē all quiet, all quiet, okay, yes? Quiet, all right? While I'm talking, all quiet. I mean it. Sad. So sad. Ke tau sio fuoloa e tuʻu ʻa e lotu, ka kei lahi pē kau ʻai noʻia. So sad. Ka ʻoku tangi au ki he ʻEiki ke teuteu ʻa e World Tonga ko eni. ʻIkai ke fai ai ha fefakahāhā ia ko hai kita. Mau ke ō mai ai ʻo mate kotoa ki lalo, ʻo lolo kia Sīsū. Pea tuku e Laumālie ke ne control. Ke ne puleʻi e meʻa ʻoku fai. Fuoloa e ngāue ia ʻa e ʻOtua pea fiemaʻu ia ke ʻalu ki he tuʻunga fiemaʻu ʻe he ʻOtua. So tonight, ʻi he pō ni, ha meʻa te u lea ʻaki, need to have an open heart, open mind to the things of God. Hono ʻuhinga, ʻikai ko e ʻOtua mate, is not a dead God. ʻOku ʻaupito e ongo talaloto ʻoku tau fanongo ki ai, pea ʻoku ou lata au ia he moʻui pehē. He moʻui ʻāʻā. Moʻui tokanga, mo moʻui fakaʻatā. Praise the Lord. ʻIkai te te liʻaki e ʻOtua ha taha fakamātoato. Ka ko e kakai fakavaivaiʻanga te nau ʻalu mei he faingataʻa ki he faingataʻa. Sai pē ke u lea ki ai. Ko e kakai ʻoku nau toʻo maʻamaʻa e moʻui fakaʻotua te nau ʻalu mei he palopalema ki he palopalema. ʻAho ni ʻa e mahino e pau. Either white or black. No? Black or white. No gray side, nothing. ʻIo, ʻOtua ʻoku tau tauhi, lolotonga ko ē ʻoku lea ko eni, ʻoku sio mai ia. Look at us. Look at us. ʻIkai ke feʻunga pē ʻetau maʻu lotu pē. ʻUhinga e lotu ke tau haʻu. Pea tau mahinoʻi who we are. ʻA ia te u lave ki ai he pō ko eni. ʻA ia meʻa te u lave ki ai he pō ko eni. Ko e kaveinga mālohi ia. Kitautolu ko e kakai kuo fili. Lolotonga ko ē ʻetau worship he pō ni, I look in my spirit. ʻOku sio ʻeku laumālie hangē ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu ʻi he tafaʻaki ʻene talamai, ko ia ʻoku fie moʻui haʻu ki ai. Like a river. Taimi ʻoku tupu hake ko ē he moʻui fakaʻotua ʻi Tonga, ʻosi fale pē ʻa Soni tokotaha pē. Mau faʻa lotu he loki lotu ʻi Nukuʻalofa. Mau lotu he loki lotu. Mau faʻa lotu ai ngaahi pō Tokonaki, Sāpate. Pea ngaahi taimi mau faʻa haʻu ki ʻapi ʻo tango ko asi. ʻAi, ʻoku ou sio ki he fuʻu vaitafe lahi. Big river. Pea ko e meʻa ko eni ʻoku kei pehē ʻa Soni. Te fale ka te fale. Faka mai ko au si. Fe no si ke. A long river. Pea fale pea, ʻikai ke toe lava ke sio ki ha meʻa pehē, ka meʻa ko au. Ke te sio ki ai pē, no, not really now. ʻA e taimi foki ia mo e leo te kei foʻou he moʻui. Ka ʻoku ke sio kita ki he ngaahi meʻa hangē ko e meʻa ʻoku mamata ki ai e kau palōfita. Prophets. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko he taimi ni, hanga ʻo fakamanatu mai, ke manatu ʻo fakatala mai kiate au, kei lau māhina Soni, ki he vai ʻoku ke mamata ki ai. Mahalo ko e toki fakakakato ʻa e vai ko ia he ʻaho ni kiate koe. Ke tau uofu. Ka ko e kamata ko ʻetau uofu. And I can tell you, ʻiloʻi e meʻa ko eni ʻoku ʻoatu ki he motuʻa ko eni, ʻoku mahuʻinga, ʻoku feʻunga e siasi ko eni ke nau aʻu ki he sio fakalaumālie ke aʻu. Amen. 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 Taimi ʻoku lea fakapalōfita ki ai kimoutolu, ʻoku fiemaʻu ke tau sio prophetic. Amen. Sio ke tau sio lōloa. Hallelujah. Oh, what I'm doing now, I'm going to reap what I sow. Amen. Hallelujah. Oh, ʻoku ou ongoʻi mamahi he meʻa ʻoku ou fai ʻeku hala. Ongoʻi pehē, feel like this. hoku loto, you know, this morning. Talu ʻeku haʻu ʻo aʻu ki tokotaha, mo e talamai foki ʻe folo, foʻiʻakau, pongipongi, kotokotoa, every morning. Pea ko e folo ko ē kuo pē ke fai ʻaki e meʻakai, you know. Pea fakamamahi hoku loto, he ʻikai ke u toe lava ʻo kai. Because of that. And just this morning, ʻosi ʻeku lotu, mo hiva, mo praising the Lord. Talamai kuo hā leva ha kiʻi meʻa ʻaho ni koeʻuhi, mafola foʻiʻakau lotu, ko e hanga ko ā. Kiʻi hoko atu ko ē kiʻi mālōlō. Mātuʻaki talamai tokotaha foʻiʻakau tang, okay, toketā ia Mele. Ka ko e toketā ʻe taha ʻoku te sio ki ai. Hallelujah. Ke toe vakai ange hoku vā mo e ʻOtua. Amen. So I stop the food, I stop the foʻiʻakau, and I go on the whole day, and I see my doctor there is so great. Amen. ʻAi pē mo ia kiʻi hoholi hota loto. Amen. ʻOua ʻe moʻui nōmolo tatau pē. Have a hunger, have a thirst to God. Amen. Koeʻuhi ʻoku kau e ʻOtua mo e kakai feinga. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. So today, I made a new move, and I can see that's really great. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke u feinga ke u fakahā ʻa e faʻahinga meʻa. Ko ʻeku moʻui ʻaku ʻoku ʻikai ke sai au ia he tatau ai pē. I'm not happy there. I want to be different again. I want to get the mafao mālohi. Amen. Praise the Lord. Hoi, ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai he pō ko eni, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau ʻilo pau, ko e kakai ʻatautolu naʻe fili ʻe he ʻOtua. Hallelujah. We are a chosen people. Amen. Chosen generation. Hallelujah. Hangē ko e ui ko ē naʻe fai kia Selemaia. Hangē Selemaia ʻoku kei tamasiʻi pē ia. Naʻe talaange ʻe he ʻOtua e foʻi meʻa ʻe ua ko ia first. Teʻeki ai ke fakatupu koe ʻi manava, naʻa ku ʻosi ʻilo ʻe au koe. Amen. I always think of that. Second, taimi naʻe kamata fakatupu koe ʻi manava naʻa ku ui atu leva kia koe. Hallelujah. ʻOku ke sio ki he foʻi meʻa ʻe ua ko ia. Mālō e ʻOtua Selemaia vahe 1. ʻUluaki, teʻeki ai ke ʻasi mai ko hai ʻa Selemaia, kuo ʻosi ʻilo ʻe au ia ʻe ʻasi mai ʻa Selemaia. Amen. Sio ki he ʻOtua ʻoku tau tauhi. Hallelujah. ʻOfa mai ʻoua te ke fakapulipuli ha meʻa. Ka ko e lea lahi te ke kau fai kau kau ngāue mo e meʻa. Ko e meʻa ʻoku hala, feinga ke ke vete pea tafoki. Ko e feinga tanu te ke lavea ai. Hano ʻuhinga he ʻikai puli ha meʻa ki he ʻOtua. Hallelujah. Nothing. Nothing. Amen. Ngaahi mātuʻa he pō ni. Ke maʻu ke ʻa lelei ʻalu hifo ki hoʻo fānau. Amen. Ako ke moʻui vete mo moʻui tukuange meʻa. Hallelujah. Have a heart on. Amen. You know, the blessing ia ko ē maʻu. Amen. Mālō. Selemaia. Kamata pē koe ke faʻu koe ʻi manava, kuo ui leva koe. Amen. He meʻa ko e loloto e lea ʻa e ʻOtua. Hallelujah. ʻO Selemaia neongo naʻe toki tali ʻe Sīsū he ʻaho 18 ʻAokosi 1967, ʻoku mahino naʻe ʻosi ʻilo pē ʻe he ʻOtua. Amen. Ke hala mai. Hallelujah. Teʻeki ai ke faʻu ai au, naʻe ʻosi ʻilo pē ia. Pea taimi naʻe faʻu ai au ʻi he manava ʻo faʻu, tapu ange mo ia, naʻe ʻosi ui pē ʻOtua ke Sami. Hallelujah. ʻO taʻu 18 pē te ke haʻu. ʻO taʻu 18 pē te ke haʻu. Ka mai ke u haʻu ko au pē ia foʻui. Ka naʻe ʻosi pau pē ʻOtua. Hallelujah. ʻO lea atu kia koe ʻi he ʻaho ni. Naʻe ʻikai te ke haʻu noa ia. Amen. No. You were chosen. Hallelujah. You were chosen. Hallelujah. Amen. Sio ki ai leva tohi ʻa Sione vahe 15. Okay. Tamai, ʻoku mau lotu atu ki he ʻAfiona ke ke hala mai kiate kimautolu he pō. Fakatokangaʻi ange ʻEiki ko e ʻOtua moʻui. ʻIkai puli ha meʻa kiate koe. Taki kimautolu he lea te ke fai mai he pō ko eni. ʻIa Sīsū ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. Amen. Sione vahe 15, okay. Sione vahe 15. Veesi hono 16. Naʻe ʻikai te mou fili au, ka kuo u fili ʻa kimoutolu. Hallelujah. Tuʻutuʻuni ʻa kimoutolu ke mou ʻalu atu ʻo maʻu e fua. Pea ke tolonga hoʻomou fua, koeʻuhi ko ia kotoa pē te mou kole ki he Tamai ʻi hoku huafa, ke ne foaki kiate kimoutolu. Amen. Ko e lea mahuʻinga kiate au, ʻe tolonga hoʻomou fua. Hallelujah. Hallelujah. Amen. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te hanga ʻo fakangata e fua kuo ʻomi ʻe he ʻOtua kiate au ʻi hoku ui. Ko koe pē te ke fakangata hoʻo fua. But this is God. Ui moto ke mola ka mai fua pea ʻe tolonga. And I glorify God. Hallelujah. I say, Lord, the longer I live, the better. Ko e ʻiloʻi au ko e fua ko eni kiate au te u tolonga au ia. Amen. Hallelujah. Amen. Meʻa, ko e meʻa lau e kakai ia. Ko e meʻa fakaanga ia e kakai. Ko e meʻa naʻa tuku hifo nautolu kita. Tokanga koe ki ho ui, naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ke hoko maʻu e fua. Amen. And that's the fruit. Hallelujah. Oh, glory to God. Hallelujah. Ke leo na mai fofurana naʻe ʻikai ke tau fanauʻi foʻou tautolu ʻaki e tenga ʻuaua. Right? Te ta pita. Ka ko e tenga ʻo taʻefaʻaua. Amen. A seed. Pea ʻoku kamata e fua mei he tenga. Amen. From a seed. Glory to God. Taimi pē naʻa ke hā tali Sīsū ko ho ʻEiki mo Fakamoʻui, kuo kamata ke fai ha fua ʻiate koe, ʻikai ke maʻu ia ʻe māmani, pea naʻe ʻikai te ke maʻu ia koe kimuʻa. Never ever. Amen. Ko ia ke te hiva ai ko e never the same again. Amen. Do you know what I mean? When you come to that reality, what a blessing. Hallelujah. Naʻe ʻikai te mou fili au. Ka naʻa ku fili kimoutolu, Selemaia, from the womb of your mother. Ko ia ʻoku te toe fili koe he ʻaho ni, siʻi kapau naʻe ʻikai ke meʻa, kapau naʻe ʻikai meʻa, kapau naʻe meʻa noa. Ke lea ko e ke meʻa fili lelei pē talavou naʻa ne ʻomai au ki he ʻEiki, foaki moʻui ki he ʻEiki. Ka ne toe haʻu ko e hola mai mei he lotu mei ai, hanga toe puke hoku nima ʻave au ki he lotu ki Tonga ke, and I accept the Lord in that night now. So praise God for this young man, you know. ʻAve au ko e kimui ne halu mui talavou ko eni mei he ʻEiki, but yet at the same time, I never forget that. Ka ko ia ange ko e meʻa naʻe fili mai kiate au, ke ʻalu pē ki he lotu Samoa, ʻalu pē ki he lotu ke maʻu pē moʻui ki he ʻEiki. But yet at the same time, heʻikai ke fakafou mai ʻa e meʻa ia ʻa e taha, pea tau nofo falala ki he taha ko ia. Moʻoni. No. Moʻoni ʻaupito. ʻIkai ke tau depend tautolu ha taha. Moʻoni. Praise the Lord. Hallelujah. Toki mālō atu ʻa e hoa ʻe toko ua ko eni. Fakaʻamu fefine lahi, mali pē mo e foha ʻo toko ua. Tapu mo e church. And I say, man, how come this thing happened? Vaʻinga fakakoloa ʻoku ou loto ke sio ko ē ki ai, this is, ko e seed, ko e incorruptible, ko e faʻahinga tenga ʻoku ʻikai ke ʻauha. Hallelujah. Ia, ʻoku tonu ke tau fakafetaʻi mo fakamālō. Ke lea ko e hā, ko e ngaahi tenga ʻoku tuʻutuʻuni mai ʻe he kakai ʻosi pē ia. Akonaki tokāteline ʻa e siasi ʻosi pē ia. Ngaahi akonaki fakafāmili ʻa hai, mo e tuku fakaholo ʻa hai, talaange ʻe Paula kia Tīmote tuku e talatupuʻa fakafinemātuʻa. Moʻoni. Tokanga koe ki he ngaahi meʻa māʻolunga mei ʻolunga, ko e tokanga koe ki he ngaahi meʻa sino, ngaahi meʻa ʻosi. So let's go on, you know, tonight is really good. Hallelujah. Te tau ʻuluaki Pita vahe 2. ʻAlu ki he ngaahi folofola pē ka tau ki hoko atu he folofola. ʻUluaki Pita vahe 2. ʻI he ko ia ai ki he kakai fili ia ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. ʻOku lelei ʻa Sihova. And that's really good. ʻUluaki Pita vahe hono 2. Okay. Tau sio ki ai, kamata mei he veesi ko ē hono 9. Ka ko e kakai kuo fili ʻa kimoutolu ko e kau taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki. Ko e kakai māʻoniʻoni, ko e kakai kuo fakatau. Koeʻuhi ke mou fakahā e ʻulungaanga lelei ʻo ia naʻa ne ui mai ʻa kimoutolu mei he poʻuli ki he maama lahi. Ko e ʻuhinga ia hono ui mai kimoutolu. ʻUhinga ia ʻetau tui ai ki he moʻui fakatapui. Hono ʻuhinga ia ʻetau tui ai ki he moʻui māʻoniʻoni mo e moʻui fakaʻotua. Ko e ʻuhinga talamai ke hā, he mou hanga leva ʻo fakahaaʻi ʻa e lelei ʻo e ʻEiki ki māmani. Amen. Taimi ʻoku change ai kitautolu. Ke lea ko e fakamālō lahi au ki he ʻOtua, ko ʻene hanga ʻo tupu ʻi Uēsiliana. Ka ko au mai ko ē ki he faʻahinga moʻui pehē ni, I'd like to say, man, I have a part to play. Mahalo mo e taimi ni, I won't be a pastor anymore now. I can still be a man of God. Ka ko e hā e ʻuhinga, ʻoku kei hoko atu pē foʻi ui ʻa e ʻOtua kiate moʻui. Amen. Naʻa ku ʻalu ki Nuʻusila ni, naʻa ku ʻosi faifekau ʻi Tonga taʻu ʻe 10. 79 ki he 89. Yeah. 69 ki he 79, pea u ʻalu ki Nuʻusila. Naʻa ku ʻalu ki Nuʻusila ni, ko e ʻikai ha Siasi Penitekosi ʻi Nuʻusila. ʻI he fokotuʻu ʻa e Siasi Penitekosi ʻa Nuʻusila. Pea toki haʻu toko ua taha ʻi he 80. ʻE kamata e hingoa Penitekosi, ʻo haʻu poupou pē ki ai. Pea ka mana kia kia Siasi Penitekosi, naʻe talamai ʻe he ngaahi fāmili lahi kiate au, haʻu koe ke tau totongi heʻetau lotu. He naʻe ʻikai ke haʻu hui au Penitekosi. Ko e talanoa mālie ia. Tau totongi heʻetau lotu. That can happen, mo e nautolu. Ka ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi mai nautolu e meʻa ko ia ko ē. ʻOua te tau faʻa malele holo he lau ʻa e kakai. Tuʻu he meʻa ʻoku ke ʻiloʻi. Haleluia. Fēfē kapau naʻa ku fili ai ke u foki Uēsiliana he ʻaho ko ia? Kalake ʻikai sio fānau e tapa ko e mo ia. Never. My decision. Amen. Fakapapau mo mahinoʻi, ʻoku ʻikai ke nau mahino. Amen. But I do understand. Haleluia. Haʻu au ʻosi ʻalu mei lotu ʻi Kapālangi, pea ʻalu pē au lotu ai, naʻe ʻikai ha Penitekosi Tonga. Foki mai ko ia taimi haʻu e toko ua ko ē, ma poupou pē ki ai, ma ʻone ki ai. Ke fakapapau ko e loto ʻikai ke ʻi ai ha siasi ʻikai Tonga he fonua ni. I still want to serve the Lord in the way that I have in Tonga. Amen. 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 ʻOsi pau ko e loto ke u Pentecost ia. Hallelujah. Taimi ko e Pentecost Pālangi, I still there. Kei langa mamaʻo ange ia ʻi he ʻalu ki he lea faka-Tonga, ʻoku ʻikai ke fanauʻi foʻou. Moʻoni. ʻOua naʻa toe ʻi ai ha fakakaukau ho ʻatamai mo ho loto. Moʻoni. Ke ke ʻalu ki ha meʻa taʻe fanauʻi foʻou. Moʻoni. ʻOku ou tui au ki he kakai, moutolu heni mo heni ʻaho ko eni, monū lahi moʻoni ʻoku kei heni ʻaho ko eni. Amen. There is a word of God, there is a man of God, not only that, but prophetically, ʻoku ʻi ai ʻa e talaku maʻu pē ʻoku ʻi ai ho kahaʻu. Amen. ʻAi ke tau toe folofola he kei. Veesi ko ia hono 9, ka ko e kakai kuo fili ʻaki mo tokatolo fai ko e kakai māʻoniʻoni, kakai kuo fakatau. What a redeemed people. Hallelujah. ʻOku ʻikai ke mou fakahā ʻa e ʻulungaanga lelei ʻo ia naʻa ne ui ʻa kimoutolu mei he poʻuli ki he maama lahi. ʻA kimoutolu naʻe ʻikai ko ha kakai ʻi muʻa. Ka ko eni ko e kakai ʻa e ʻOtua naʻe ʻikai ke ʻilo e ʻaloʻofa, ka ko eni kuo ʻilo e ʻaloʻofa. Amen. ʻOku ou kole atu ʻe kāinga ʻofeina, mou hangē ko e kau muli mo e ʻahunoko. Taʻofi ʻa kimoutolu mei he ngaahi holi fakakakano, ʻa ia ʻoku tauʻi ʻa e laumālie. Pea fai ke lelei hoʻomou moʻui he ʻao ʻo e Senitaile, koeʻuhi ha meʻa ʻoku nau lau kovi ʻa kimoutolu hangē ko e kau faikovi, ke nau mamata ki hoʻomou ngaahi ngāue lelei, pea fakamālō ai ki he ʻOtua. Hallelujah. Hallelujah. Amen. ʻI he ʻaho ʻo e ʻaʻahi. Amen. Kāinga, fiemaʻu he ʻaho ni kapau tau toko 20, ke toko 30 he pō ko eni. Siasi ʻo e ʻEiki. Fiemaʻu ke ulo ʻa e maama ʻa e tokotaha kotoa pē. Amen. Fiemaʻu ke ke laka, ke ʻilo, ke laka koe ko e tokotaha kuo fili koe ʻe he ʻOtua. Praise the Lord. Amen. ʻIkai ke fili koe ko e faifekau, ʻikai ke fili koe ko e palōfita, hangē ko e meʻa ʻoku ou tuʻu ai ko eni. Ka kuo fili koe ʻe he ʻOtua ke ulo hoʻo maama. Fakahā ʻa e moʻui fakaʻotua, ka ʻi ai ha moʻui ʻe tatau. Nothing. Amen. Halata. ʻAmai e folofola ē, koeʻuhi ko e ʻaho ʻo e ʻaʻahi, ʻe ʻilo mo manatuʻi ʻe he kakai, no wonder. Amen. Amen. Praise the Lord. ʻUhinga ia ʻa e fakalave ʻa e ʻaposetolo. Hallelujah. Pehē ko ē, ʻoku ou tokanga pē ki he malanga. ʻOku ou fai feinga pē ke tulituli ki he haohaoa mo e moʻui. Amen. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa hili ʻeku malanga. Pea ui au ko e liʻaki. Hallelujah. Ko e lea ia ʻa e ʻaposetolo. Ko e lea ʻaʻau mo au pehē ni. ʻOua naʻa hili ʻetau moʻui fakaʻotua pea toe hanga ʻe he kakai ʻo manukiʻi kitautolu. Right. Right. ʻI he kamata e moʻui fakaʻotua ki talavou, ko e manuki lahi ʻa e kakai lau Uēsiliana, ko e kakai siasi na ke, mo e siasi ke. Manuki lahi fakaʻotua mo e lea pehē. Praise the Lord. Amen. Ka ko e kāinga. Kapau ko e taha ʻoku on fire in the Lord. Amen. Ka lahi ange manuki, ka fiefia ange ho loto ke ke on. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hakahaka ʻi ho loto ke ke on pē koe. Hallelujah. You don't care no matter what. Moʻoni. Mai e folofola kiate kitautolu. Ko e ʻEiki fakaʻofoʻofa ia. Fai ke lelei hoʻomou moʻui ʻe kakai Senitaile. Amen. Meʻa te nau lau kovi ʻa kimoutolu kāinga. Ka ʻoku lau kovi ʻe he kakai kitautolu ko e fai meʻa ʻoku hala, pea tau mā hono fai ke tupu ʻa tau fai meʻa totonu. Moʻoni. Ka ʻoku nau lau kovi kitautolu ko ʻetau fai meʻa totonu, don't worry about it. Hallelujah. Sai e tole ʻa e meʻa ko ia. ʻAi, don't worry, ko e tama ke lau e fā. ia ʻe tatau ai pē. Amen. ʻOtua lelei, tau tau hi. Hallelujah. Hono finangalo ia ko e ua ʻetau fanongo ki he kakai kuo fili. Talamai ʻi hē ke mou ʻalu ʻo maʻu e fua. Talamai ʻi hē ko e kau taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki. Hallelujah. Bless the Lord. Amen. I'm so glad. ʻIkai ko e tangata noaʻia au ko e taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki. Amen. I've been chosen by God. Hallelujah. Hallelujah. Neongo e ngaahi taimi ni, ʻikai ke ʻilo mai ha taha ia ko hai kita. He tokanga pē koe ke ʻilo ko ʻoku ʻilo mai he ʻOtua ia koe. Amen. He knows you. Amen. Loto mo e finangalo e ʻOtua ia ke ʻoua naʻa toe mole ʻene ui kiate koe. Ko e taimi ke ʻosi ai e ui, taimi ko ē te ke tokoto he tuha ʻo ke ʻalu. Ko e ʻosi ai e ui. Ka vale pē ʻo lele ko eni ʻoku te fanongo atu ke te ʻi he papu koe. Ke te longa mai koe he suluka. Ke te longa mai koe he ʻū meʻa ko ē. I want to tell you, man. Sai ko mate ʻo mou. He ko e ʻuhinga ia. Te ke ʻalu ki hē? He kuo ke ʻosi ʻilo e maama. Kuo ʻilo e moʻui fakaʻotua. ʻOku ke fakamatamata vale ʻa loi. Don't do that. God help us. God help us in doing this. Ui ko ē ʻa e ʻOtua ʻene fānau ʻa ʻIsileli. Naʻa ku go back ki ai ki Fuakava Motuʻa. Teutalonome vahe 7, ē? Teutalonome vahe 7. Ko ia ka tau toki hoko atu ʻi he pō ko eni. You can mark, man, that's really good. You can see it's the same thing he did in the Old Testament, same thing he do in the New Testament. Vahe 7. Vahe ko eni ko e vahe lelei kapau te ke lau kotoa ke ʻosi. Ka ko e toʻo pē ngaahi kongokonga maʻatautolu. Praise the Lord. Veesi hono 6, he ko e kakai māʻoniʻoni koe kia Sihova ko ho ʻOtua. Hallelujah. Kuo fili koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua, ke hoko ko e kakai ʻofeina kiate ia, ʻi he kakai kotoa pē funga ʻo māmani. Hallelujah. Amen. Hallelujah. ʻAi ke tokanga au ko hai ne taʻeʻofeina, ʻofeina pē au. Tokologa tokotaha pē ʻa noa ia he malanga, ka naʻe ʻofeina tokotaha pē ia he ʻOtua. Amen. Worry noa. Ko e nau kape mai no don't worry noa ʻi Kiponi. Ko nau manuki mai don't worry Kiponi, no tamu. Ka ko e ʻita mo naʻe ʻofeina noa. Amen. Naʻe ʻomai e folofola kiate kitautolu he ko e kakai fili, ko e kakai ʻofeina he ʻOtua. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mālō ʻaupito, Jesus. Kakai ʻofeina. Hallelujah. ʻI ai e taimi ke palopalema mai fiemaʻu fakaepaʻanga. Ē? Manatuʻi ko e tokotaha koe ʻoku ʻofeina. Amen. Ua. Ngaahi taimi ʻoku ke palopalema ai koeʻuhi ko e ngaahi meʻa fakafāmili, ko e tokotaha koe ʻoku ʻofeina. Hallelujah. He loves you. Amen. ʻIkai ko e ʻOtua ia tatau mo e ngaahi tapuanga lava sioni mona pita ia. Tau mai ki heni ke tau tau mai pē ʻa puta ia he. Ono ka tau mai pē he, tau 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 ʻosi tau ano. He's a living God. Hallelujah. Mai folofola kiate kitautolu heni, ko e kakai ia kuo ui mo ʻofeina ʻe he ʻOtua. Chosen, ē? Ko e paki sio ngaahi monū ia kapau te ke lau kakato e vahe. Ka te toʻo pē ngaahi veesi ʻa e faʻahinga monū ia ko ē naʻe ʻange ki he fānau ʻa ʻIsileli. Okay? Veesi ko ia hono 7, naʻe ʻikai fakahoko ʻe Sihova ʻene ʻofa kiate kimoutolu, pe fili ʻa kimoutolu koeʻuhi ko hoʻomou tokolahi hake ʻi he kakai kotoa pē, he naʻa mou tokosiʻi pē kimoutolu hifo ʻi he kakai kotoa pē, ka ko e meʻa ʻi he ʻofa ʻa Sihova. Hallelujah. Kiate kimoutolu. Praise the Lord. Amen. ʻOku ʻikai ko e lotu ke toki ʻai pē ki lotu kai, pe ko e ki lotu pongipongi. Moʻoni. Ko e lotu ʻai mo ke ʻalu ʻi hala mo ke pehē, ʻEiki, mālō ʻaupito. Amen. ʻIkai se ʻekisiteni meʻa lelei ʻaho ni. Mālō. Mālō ʻaupito, ko hono fāmili kuo hā atu ki he ʻaho ni. Amen. It's true. Thank you, Lord. Koeʻuhi ko e meʻa ko eni naʻa ku palopalema ai, ʻoku tauʻatāina ai. It's a new things that God is doing. You know, we need to know that. We need to understand that. ʻIkai ko e ʻOtua ʻoku fai meʻa motuʻa. Ne fai meʻa foʻou. Amen. Tonu ke ʻi ai e taimi te pehē, ʻEiki, fakafetaʻi ko hoʻo ʻofeina au. Amen. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻiate kitautolu ʻe sai feʻunga ki he ʻOtua. Ko ʻetau māʻoniʻoni, tatau mo e konga holo fakalielia he ʻao ʻo e ʻOtua. Ka koeʻuhi ko ʻene fili, ko ʻene ʻofa, ʻoku mahuʻinga ke tau fetongi ʻaki e ʻofa, e ʻofa, ʻai mo ia ha lea fakamālō ki he ʻOtua. Mālō ʻEiki e sēniti kuo u maʻu he ʻaho ko eni. Praise the Lord. Mālō e vala. ʻOku ou faʻa lotu he pongipongi, every morning I say, "God, thank you." Meʻa lāsoni mo meʻa fai, ʻo aʻu ki he ʻosi kātoa e fānau mo e fanga mokopuna. And even I say, "Thank you, Lord, for money." Mālō ʻEiki, koeʻuhi ko e vala. Mālō ʻEiki, koeʻuhi ko e meʻakai ʻoku mau maʻu. Mālō ʻEiki, ko e meʻalele ʻoku mau hē kai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. ʻIkai ke tau kiʻi fai faʻahinga lotu motuʻa. Moʻoni. Ko e kiʻi ʻoku fai lotu, hiva, fakalēsoni, ʻosi. ʻOsi ia ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ngāue. Moʻoni ʻaupito. ʻAi, tautolu fakafola veesi 6, koeʻuhi ke ke ʻilo ko Sihova ko ho ʻOtua, ko e ʻOtua ia. Hallelujah. Ko e ʻOtua hangatonu. Hallelujah. ʻOku ne tauhi ʻene fuakava mo ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻoku ʻofa kiate ia pea fai ki heʻene ngaahi fekau, ʻo aʻu atu ki he toʻutangata lauiafe. Amen. ʻOku totongi ia kiate kinautolu ʻoku fehiʻa kiate ia ki honau ngataʻa. Fakaʻauha kinautolu, ʻikai fai tuai ia kiate ia ʻoku ne fehiʻa kiate ia, ʻe totongi ia kiate ia. Pea ko e anga ʻape ʻi he pō ni kiate koe, ke ʻilo. ʻO ia tau sea hanu taʻaki hake angahala ki ʻolunga. ʻOua te tau nofo totonu sio ki ai, ka tau ʻaʻa, mo tau tokanga ʻaupito kiate kitautolu. Hallelujah. Hanga he ʻOtua tautea e kakai ʻoku nau fehiʻa ki ai. Amen. Kakai ʻoku nau fehiʻa ki ai, kakai ʻoku nau ʻai noaʻia pē lotu. Amen. Kakai ʻoku nau toʻo maʻamaʻa pē, hangē pē ha meʻa noa pē lotu ia. Mai folofola ia, ʻe hanga he ʻOtua ʻo totongi atu ki ho mata ʻa e meʻa ʻoku ke fai. Ko e lea ko ē ʻoku ou fai he pō ko eni ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo mahinoʻi. Koeʻuhi, ko e ʻOtua ʻoku taʻe faitotonu. Ko ina le pesi, hoko mai ko eni ʻe te au malingali ko e, ʻikai, ʻikai ke taʻe faitotonu e ʻOtua. Faitotonu pē ia. Ka ʻe ʻatu pē ia te koe totongi ʻo fakatatau mo e faianga. ʻI ai e faianga ʻoku ke ʻilo fehālaaki, you make a mistake, you make a wrong move, you know, you need to repent. Amen. Meʻa ko ena ʻoku totonu ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Amen. ʻOku ʻikai ko e akonaki ke ke toitoi. Ko e tala atu, fakatomala, ke ʻasi mai tuʻa, ke toitoi. Hallelujah. Amen. Your sin. Mālō Sīsū. ʻOku ou fakamālō lahi ʻaupito ki he ʻOtua he meʻa ʻoku fai he ʻaho ni. ʻIkai ke tuai ia ʻene tautea e kakai ʻoku nau fehiʻa ki ai. Tauhi ʻe koe e ngaahi fekau mo e tuʻutuʻuni, ka maau, ʻoku fekau kiate koe he ʻaho ni ke fai. Ko ia ʻe hoko pē ʻo kapau ʻoku tokanga ki he ngaahi fakamaau, pea tauhi pea fai ki ai, ʻe fai kiate koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua ʻa e fuakava. And I really like it. ʻI ai e kovinānite ʻe fai atu kiate koe mo ʻene ʻaloʻofa, fuakava ko ia, ʻi hoʻo ngaahi tamai. Pea te ne ʻofa ʻe ia kiate koe, pea tāpuakiʻi koe, mo ne fakatokolahi koe, pea tāpuakiʻi ʻe ia e fua ʻo ho manava. Hallelujah. That's what I like. Amen. Amen. Kapau te u fai totonu ki he ʻOtua, he ʻikai ngata pē ʻiate au. Moʻoni. ʻE tafe ki he ʻOtua. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Faʻahinga tāpuaki naʻa ne fānau ʻIsileli he konga ko ia. Okay? Fua fonua, fua uite, uaine, lolo. Fanafana ho fanga manu, mo e ngaahi fanga sipi, mo e fonua, ʻi he fonua ʻa ia, fuakava tamai, ʻofa kiate koe. Monūʻia lahi hake koe ʻi he kakai kotoa pē. Amen. Kakai pā tangata pe fefine, ʻiate kimoutolu pea ʻi hoʻomou fanga manu. Sai, veesi 15. ʻE toʻo ʻe Sihova ʻiate koe ʻa e ngaahi mahaki kotoa pē. Hallelujah. Sio muʻa ki he talaʻofa ko eni. Praise the Lord. ʻIkai te ne ʻai kiate koe ha mahaki kovi ʻe taha ʻo ʻIsipite. Amen. ʻA ia kuo ke ʻiloʻi, ka te ne hilifaki ia kiate kinautolu ʻoku fehiʻa kiate koe. Ko e meʻa eni ʻoku fakaʻofoʻofa. Ko e tama ko ē ʻoku fehiʻa taha kia koe. Amen. Tokanga pē koe ki he ʻOtua. Hallelujah. Ko e meʻa ʻoku talaʻofa ʻe he ʻOtua ʻe pehē ni. ʻE toʻo e mahaki ʻo ʻIsipite ʻo ʻai ki he kau tama ʻoku nau fehiʻa ki he kakai ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Mālō Sīsū. Praise the Lord. ʻOmai ke te ʻatu e mahaki kia koe. Amen. Amen. Ka ʻoku ou hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu he ʻaho ko eni ko e ngaahi promise, ko e ngaahi talaʻofa kia ʻĒpalahame, ka ʻomi kiate kitautolu ngaahi ʻēlia fakalaumālie. Pea, kapau te ke lau ʻe koe kātoa eni, hangē ko e veesi ko ē ʻo te loto, veesi hono 18, ʻOua naʻa ke manavahē kiate kinautolu, ka ke manatu lelei pē ki he meʻa naʻe fai ʻe Sihova kiate koe ko ho ʻOtua, kia Felo, pea ki ʻIsipite kotoa pē. Veesi 21, ʻe ʻikai te ke manavahē koe kiate kinautolu. He ko Sihova ko ho ʻOtua ʻoku ʻiate kimoutolu, ko e ʻOtua mafumafu fakamanavahē ia. Veesi 22, ʻoua naʻa ke ʻomi ʻa e meʻa fakalielia ki ho fale. Amen. Kāinga. Hallelujah. ʻOku lea mālohi meʻa ko eni kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai e meʻa ke ke fakaʻatā ʻi ho fale mo e meʻa ke ʻoua te ke fakaʻatā. Amen. Ko e ʻuhinga ko e taimi te ke fakaʻatā ai ʻe uesia ai ho fāmili. Amen. ʻE uesia ai ʻa e ʻātakai ko e tamai. ʻOua naʻa ke ʻomi ha meʻa fakalielia ki ho fale. Sometimes, tau ʻe tau sikonoanga pē ʻona, man, I want to tell you. Don't you know now that I play the computer already now? From Australia, I play the laptop. I play the computer. Ko ia, ko e sio computer, ko e fakakite, ko e sio, ma, ko e meʻa fakaʻosi ia, mo ko. And these are good things when I was in Australia. Ko e ʻi ia, ʻoku ʻikai ke lava ko ia kau tama ko eni, ko e nau ako na runa ka ke na tupa ka ke lava ʻi ha meʻa. Ko e ako ko e sione lolo hea ʻoku pehē ni ia. ʻIo, Sami. Ko ia. Meʻa ko sione. Toe foki pē. Toe foki pē. Toe sione. Sione meʻa ko ena lo meʻa nai. ʻO ai. ʻIo, ko ia. ʻOsi pē foʻi pō ʻe ua ʻe meʻa mo e, ʻosi tata pē au ia. ʻA sione mai, ʻe, maliva ʻo tā. So now I'm good in that. Praise the Lord. That's a really good. Ko e sai ia pē mo e hanga mai, no, ke le ko e kakai fili ʻi taua. Amen. Ke ʻi taua ʻa e totonu ia ke ta fili ki hota nofoʻanga mo e meʻa ke ta fai. Amen. Ko e tohi ko ē ʻa Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo ke fakaʻosi ai pō. You know, I think I should finish by 9. It's good to get another who, you know, when they finish. ʻI he tohi ko ē ʻa Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, ʻoku ou feinga maʻu pē ke u lau, meimei māhina kotoa pē. ʻOku ou lau pē ai ʻosi. ʻOku ou lau pē ʻa Mōnite, Tūsite, ʻosi ʻanenai. ʻAi mo ke lau, folofola ʻai ke ʻosi. Amen. Ka ʻoku ke kiʻi male holo pē, ko e meʻa male pē, tāpuaki ka koe. Do something go deeper. Amen. Ko hono ʻuhinga ko ē, meʻa ko ē, you know, the book of Acts. Ko e ʻuhinga ko e sai maʻu pē foki ai ko ē, ʻo foki ʻo loto ki ai, ʻe fakafoki ai e kakai Tonga. Amen. Ē? Ko e kamataʻanga e lotu faka-Kalisitiane. Ka ʻoku heke atu ko e hano ka se vahe ʻuluaki e toe Ngāue, vahe 2, vahe 3, vahe 4. Kau tia hili pē, pē loko ʻilo ni e kapa. Sio ki he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua hono Laumālie, hono Laumālie fokotuʻu ʻa e mahaki, ʻa e pipiki, fokotuʻu ki lunga, mo fakamoʻui e mahaki, no? Lots of things. Malanga ʻa Pita, ē? Mo tala mo foki, ha meʻa, ni mo sai, mo tala mo foki tangata, mo, so lots of things, the good things there. Ko e kiʻi vahe ʻe taha te tau fakaʻosi ai he pō ko eni. Ka ko e ongoʻi pē, ʻe lava ke ne lave atu kiate koe he pō ni. Amen. Praise the Lord. Amen. ʻOku ou kole kapau te tau vakai ki he tohi Ngāue vahe 17, ʻoku ke puke maʻu ai e Tohi Tapu. Naʻe kamata e Siasi Faka-Penitekosi he tohi ʻa Ngāue. Amen. Ke fitu naʻe kamata e Uēsiliana, ke fitu naʻe kamata e Katolika, ko e Penitekosi naʻe kamata e Book of Acts. Amen. Amen. Pea ʻi he taimi ni hangē ko ʻanenai, nofo ko ē ʻi ʻapi, ʻoku ou tā he komipiutā ʻo kumi e ngaahi siasi lahi mo e kamataʻanga ʻo e Assembly of God. ʻO tā, sio ki he meʻa ʻoku haʻu mai ʻAmelika taimi ni, haʻu mai ki tuke. I really like, man. I see how the revival started in Azusa Street, how the Holy Spirit moved. And the things happen, you know. ʻOku ʻikai mo tā ki he meʻa ko ē, ko mo tā ʻo fai ki he meʻa ko ē, vaʻinga mo fai ki he meʻa. Man, I have real things. Amen. When I see the, you know, you can play this one, Assemblies of God history. Sio ai ki he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Hallelujah. How it started in the last century. The Holy Spirit. Sio ki he ngangana e kakai. Ke sio, naʻa mo sio meʻa ko ē Blenheim, ʻeku lotu pē ngangana ko ē kakai when I pray in Blenheim. Hala tā ko hai ia meʻa. No. Amen. It's a power of God. Amen. And still move today. Hallelujah. ʻIa ko e tohi ko ia ʻa Ngāue ʻoku foki mo loto ki ai, naʻa ko e ngaahi ʻaho ni ʻoku ou tā mo pē ki he ngaahi hisitōlia hake, ʻa e lotu faka-Penitekosi he ngaahi feituʻu kehekehe. Mo e revival ʻi Brazil. Ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku hake ai revival. Pensacola, here and there. I look at it. And I say, man, kapau ko e kakai computer, ʻa e kakai Penitekosi, ʻoku ʻikai nai mo nau kiʻi sio ki ha meʻa. Pea ko e siosio pē fuʻu, mo siosio pē anga. I don't think. But this is good. Tā ko e computer ko ē ki muʻa ʻia koe, you can see there. ʻIkai ko e fakapenitekosi ko e meʻa ʻi he ʻā Tohi Tapu, ko e meʻa ʻo e ʻaho. Amen. It's today. Holy Spirit. Pea ko e siosio ko e meʻa ʻoku tau fakatonga, ʻoku tau fakafisi, mo ʻikai ke nau fuʻu fakahua ʻi he ngaahi kamanako, ngaahi meʻa kātoa ko ia. But I can know, you know, the Holy Spirit. Hangē ko e meʻa ʻoku ou lave ko ē ki ai. Meʻa ʻoku fiefia e ʻomai ʻe he ʻOtua ke taki ki he World Tongan, ke huaʻi au ki he World Tongan ʻi he meʻa naʻe kamata ʻaki e Penitekosi. Hallelujah. We did that. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. So, let's see that. 17. Book of Acts. Ko e tohi ena kamata ai e siasi ko eni ke tau taimi. Amen. Praise the Lord. Tau toʻo pē konga ʻi loto ai. ʻI loto. Vahe ʻuluaki, tohi ʻa Ngāue. Tohi folofola ko e taimi naʻe maʻu ai ʻa Sīsū ki ʻolunga. Vahe ua, hifo e Laumālie Māʻoniʻoni. Vahe tolu, Pita mo Sione fakamoʻui e tangata mali. Vahe hono fā, ʻi he lotu. Here and there. Fono ʻa Pita ki he Laumālie Māʻoniʻoni, pea talaange te ma talangofua ki he ʻOtua. Vahe hono nima, ʻAnanaia mo Safaila. Meʻa ko ē ʻe hoko ko ē ngāue ʻa e Laumālie. Mule meʻa ko ē ʻaho ni kāinga. Meʻa ko ē ʻi he tēvolo he siasi ko ē ʻEiki. Koeʻuhi mavahe ʻa e mālohi ʻa e Laumālie. Moʻoni ʻaupito. Ka ʻi ai ha motuʻa ʻe haʻu tuʻu atu ʻi muʻa ni, kae vaʻinga, kae ngāue e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻe mate pē motuʻa ko ia ai. Moʻoni. Feia e ʻOtua ia ai. Right. Taimi ʻoku nofo ai e lotolotonga ʻo e ʻOtua ʻi hono siasi, ʻe ʻikai te ke vaʻinga ha taha. Moʻoni. Fakapapau atu kiate kimoutolu he ʻaho ni kāinga. Kuonga fakaʻosi ʻoku tau nofo ai, toe siʻi e taimi ia. Moʻoni. Ka loto mo e finangalo ʻo e ʻOtua ke tau kaungā kau fakataha, hono fataki e puleʻanga ʻo e ʻOtua pea mo ʻene ngāue. Pea tau, ʻi he pē ka tuʻu ka vahe 17 pē. Tau kiʻi sio ki ai he pō ko eni, tau fakaʻosi ki ai. Ko ia ka tau toki ʻalu atu ʻi he pō ni. Mai folofola e malanga ʻa Paula, fakamatala, fakamoʻoni kau kia Kalaisi. Naʻe ʻi ai e kakai Siu naʻa nau meheka, right? ʻIo. Naʻa nau toʻo mai kau tama pau ke ʻai ke veuveuki ʻa e ngāue ko ia. ʻI he ʻaho ni, ʻe fai moʻoni ko e lotu ia ʻoku ʻi ai e kakai meheka. Moʻoni ʻaupito. Kakai ʻoku ngāue veuveuki. Ka kiʻi sio ki ha taha ʻoku kiʻi sai ʻene lotu, ʻoku nofo manumanuki. Kapau pē hoʻo moʻui te ke lavelavea lahi. Moʻoni. Kapau ko e tokotaha koe te ke sio ki he meʻa moʻoni pea ke poupou ki ai, ʻe tāpuakiʻi koe. Amen. Pea ʻi he faʻahinga lea naʻe faʻa fai he ngaahi taimi ko ē ʻa e lotu ʻemau taimi, ka tau kiʻi ʻalu ki he moʻui fakalaumālie. Tuku e fiemāʻoniʻoni. Ka ko e fehuʻi ke te fai ka tau fie hā. Moʻoni ʻaupito. Amen. Amen. Ke lava pē ʻa e tui ʻaku ki he moʻoni ko eni. Kapau te te moʻoni mo kita ki he ʻOtua pea te ʻai e Laumālie ʻo e ʻOtua he fonua ko eni, te te kai mo inu kita ia e meʻa lahi ange he vāhenga ʻoku ke maʻu. Moʻoni ʻaupito. Hallelujah. Talu foʻu mai ʻū meʻa ko eni mo ke sio ki he nima lelei ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Lahi e ngaahi taimi ʻoku faʻa tōmui mai moʻua ki he totongi meʻa. But the Lord was there now. Hallelujah. Hanga mai pē e ngaahi meʻa pea ʻoku ou saiʻia ke tau sio ange ki he meʻa pē eni. Ne ʻalu ʻa Paula ʻo ne feinga ke fakamoʻoni. Kae haʻu pē kau manukia ki ai. Mai folofola kiate kitautolu. He taimi naʻe ʻalu atu ai ʻa Paula, naʻe ʻalu atu naʻa fononga atu naʻe ʻi ai e siʻi motuʻa naʻe poupou ki he ko Sēsoni. ʻIkai te nau ʻilo kimaua, naʻa nau toʻo leva ʻa Sēsoni mo e kāinga ni, fakamaau e kolo. Pea nau kalanga kinautolu ʻo pehē, ko e kakai eni naʻa nau fulihi ʻa māmani. Ko e ʻatunga e kakai taʻetui mo e kakai hiteni mo e kakai fakaanga. Hala ke ʻilo e meʻa ʻa e ʻOtua. Kalanga noa ia pē ngutu ia. Kāinga, ʻai mo tāpuni ho ngutu he lea noa ia. Amen. Fava ngutu lea ʻaki meʻa. Amen. Hallelujah. ʻA nautolu, ko e kakai ʻoku nau fulihi, they change the world upside down. ʻOku vale kau taulaʻeiki. Ko e hā? They try to change the world upside down. Naʻe ʻikai ke ufi ai kau ākonga ia. Kamata ai ke nau ʻalu he tuʻunga ko eni. Veesi hono 11, ʻe loto lelei kinautolu ni kiate kinaua ʻi Tesalonaika. Naʻa nau maʻu e folofola ʻo loto fiefia, nau kumi e ngaahi tohi ʻa kotoa pē. Veesi 12, ko ia naʻe tui ai e tokolahi kiate kinautolu, ko e kau fineʻeiki, kau Kiliki, mo e kau tokolahi, okay? Veesi 13, pea kuo ʻilo ʻe he kakai Siu ʻi Tesalonaika, toe ō e kakai tatau pē ko eni ʻo Tesalonaika. Malanga ʻaki ʻe Paula e folofola ʻa e ʻOtua ʻi Piliā. Naʻa nau ʻalu ki ai ʻo fakamāvivioʻi e kakai ko e ua eni. Praise the Lord. ʻOku ou sio ʻanenai, ʻi he fakataha ko ē ʻetau kosi, ʻa e foʻi kulupu Tonga ko ia ko ē naʻa nau fakafepakiʻi hono fakatau atu ko ē ʻo ʻAleʻale. Ko e tangata loea naʻa ne taki, ko e tangata naʻe ʻi ʻAtele, naʻa mau fakataha ʻi ʻAtele, ko e tō ia malakai, ko e fotu. Mālie ʻa e ngaahi meʻa naʻe fai, ʻa e lea ʻa e tangata he meʻa ko eni. Lahi foki e lau lea, ka lea mai e tangata he meʻa ko eni. ʻOku ʻikai ke tau fakafetau tautolu ki he tuʻi mo e puleʻanga. ʻOku tau tui, ʻoku tau tui kitautolu ko e totonu fakaʻotua. ʻE ʻikai ke tanu ia. Amen. Totonu fakaʻotua ki he ʻapi ko ʻAtalanga. Ko e ʻapi ia ʻo e kakai mo e puleʻanga. Neongo hangē mo e fepaki mo e tuʻi, ʻa eni ko e unga fonua. Ka ko e taumuʻa ʻetau tui ʻaki. Ko ʻetau tui ʻaki ki he moʻoni ko ē ʻoku totonu ke tuku ki ai e meʻa ko eni. Mou ʻilo ʻa e palesiteni, ʻuluaki palesiteni ʻuliʻuli ia ko ia ʻo ʻAmelika, I mean, ʻo South Africa, Mandela. Naʻe fakahū ʻa e tangata ia ko ia ʻi he taʻu ʻe 27. Ko e tala ʻoku fakafepaki ki he puleʻanga. Koeʻuhi ko ʻene tuʻuaki ke taʻofi e laulanu. Laulanu ko e hinehina mo e ʻuliʻuli. Koeʻuhi ko ʻene tuʻuaki e moʻoni ko ia, naʻe hangē ia ha angatuʻu. Naʻe hangē ia ha holi ke fai haʻane meʻa ke angatuʻu ki he puleʻanga. ʻOsi pē taʻu 27 hono fakahū e tangata ni. Pea tā mai ki tuʻa, ko ʻene ʻuluaki hū pē ki he Fale Alea, fili ia ko e palesiteni ʻo South Africa. Sai. Mou ʻiloʻi tau fuʻu moʻunofo he ʻai ko e angatuʻu ki he hā, ko e angatuʻu ki he hā. Ka ko e moʻoni fakaʻotua ia ka hala e kau taki, pea feʻunga ke ʻalu atu e moʻoni fakaʻotua ʻo ne ueʻi. Amen. Kamata e move ko ē naʻa ku fai ʻi Nuʻusila ni he taʻu 2009, ko e tala ia naʻe fai, ko e fie taki, ko e angatuʻu, ko e meʻa. Okay? Hanga ange toe ʻai haʻo lea he ʻaho ni. Praise the Lord. Kiate au, ʻikai ke saiʻia au he angatuʻu. ʻIkai ke saiʻia au he fie taki. ʻOku ou saiʻia au he moʻoni fakaʻotua. Hallelujah. Ka hala e kau taki, ʻoku kei tuʻu pē moʻoni fakaʻotua. Amen. The truth is still the truth. Hallelujah. Pea toe lea ʻa Mandela ʻo ne pehē ʻe ia ia. Ko e faʻahinga fokotuʻutuʻu ko ē, lao ko ē ʻoku ʻikai ke fakamātotonu, ʻoku feʻunga ke fakafepaki ia. Amen. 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 Pehē leva e tangata ia ʻi he ʻēlia ko ia. Ka ko e ʻai ko ē ʻa e lao taʻefakamātotonu ke hoko ko e lao, ʻoku mahuʻinga pē ke ʻoua fakavavavaʻi ia. Right. And I'm telling you today, ʻoku ou lea mālohi ʻe tautolu. ʻOku ke ʻilo pē koe, ʻoku ʻikai ko e feituʻu totonu eni kia koe, you can go somewhere. ʻOku ke ʻilo ko e feituʻu totonu kiate koe, grab e meʻa kotoa pē mei he ʻOtua kiate koe. Amen. ʻOku ʻikai ke kau e ʻOtua mo e loi. Amen. Amen? Amen. ʻIkai ke saiʻia e ʻOtua ke ta loi mei heni. ʻO taki holo e kakai ʻaki e kākā. He ko e tuʻunga ko ia ʻe pehē ni e folofola ia. Feʻunga ke u ʻalu ʻo taupungaʻi au, lī ki he loloto. ʻE hanga ʻo fakahala e kakai. Naʻa ku lea mālohi pē au he ʻaho ko eni. Naʻe pehē e makatuʻunga ko ē ʻeku tui ki he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. ʻAi ngaahi meʻa ʻoku ou sio atu ko ē ki he meʻa naʻe fai ʻe he kau tama ko ē Sioeli, Ford mo meʻa, ʻoku ou sio atu ki he meʻa naʻe fai ʻe Mandela. ʻOu, toki ʻā hake pē ʻa Tonga he taimi ni ʻo fiefia, he toe foki mai ʻa ʻAtalanga, kuo ʻosi hala e tuʻi ia ko ia. Kapau naʻe ʻikai tuʻu ʻa Sioeli Ford mo e kau tangata ko ia, kau tangata mo tau, ʻe mole ʻapi. Amen. Pea mole faingamālie ʻo e fonua. Pea naʻe ʻi ai e totonu e fonua, pea mole leva, ka kuo ʻi ai mo e fiefia ia, ʻa ʻene ʻafio ko ē he taimi ni. Ko ʻAtalanga ia ko e ʻapi puleʻanga. Ke lava sai pē ke tau Tau manavahē mo tau fakaʻapaʻapa ki he kau taki, ka ʻoku te sai ange ke ʻai e fakaʻapaʻapa ki he ʻOtua ke lahi. Haleluia. Naʻa taki holo koe ʻe ha taki hala. Moʻoni. Amen? Amen. Ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku lave ko ē ki he meʻa ko eni ke fakamahino kiate kinautolu. Kau taki lotu ko eni naʻa nau hanga ʻai e kakai ke nau hē takai holo. Talamai ʻe he folofola pea haʻu leva ʻa Paula ki ʻAtenisi. Ko e ke fakamamafa kiate kitautolu. Veesi 15, pea ko kinautolu naʻe fakahinohino ʻa Paula naʻa nau ʻomi ia ki ʻAtenisi. Pea kuo nau maʻu e fekau kia Sailosi mo Tīmote ke na haʻu vave kiate ia, koeʻuhi ke nau ʻalu. Veesi 16. Naʻe kei tatali ʻa Paula kiate kinaua ʻi ʻAtenisi, pea ngāueue hono laumālie ʻiate ia ʻi heʻene mamata kuo pito ʻa e kolo ʻi he tamakua. Haleluia. ʻIkai ke kea ʻa Paula ki he kau fakatanga mo tau. Tokanga pē Paula ki he ʻOtua. Kae taimi naʻa ne aʻu mai ai ki he, ʻiloʻi kāinga. Ka ʻikai tautolu ke ʻi ai e Laumālie ʻo e ʻOtua, totonu ke ʻi ai e ngāue ʻo hotau laumālie. Tau moʻoni ke ʻi ai ha angahala ʻoku hoko ʻi hotau fāmili, ke ʻi ai ha meʻa hala ʻoku hoko. Ko Paula, naʻe fonu ngaungaue hono laumālie. Talamai ʻe he folofola ʻikai ke maʻu hifo ʻa Paula ki lalo. Hallelujah, stir up his heart. ʻOi, ko ʻene ʻilo fonu pea pito ʻa ʻAtenisi ʻi he kakai tauhi tamakua. Praise the Lord. Ko e konga ʻuluaki ē, ko e fakafepaki, ko e konga ua ē, ʻoku ʻi ai e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua. Hallelujah. Ko e fakafonu hono laumālie kiate kitautolu. Pea ʻikai kehe ia ke tau lea ki he meʻa totonu, ka ʻikai ke tau lava ʻo taʻofi. Amen. Amen. Hangē ʻoku ngali fepaki ia. Lea Sōlifoni mo tautolu ngali fepaki ia ki heʻene ʻAfio, Fale Alea ki Tonga. But no, it was God. Amen. Hallelujah. Amen. This is God. Meʻa hono ua naʻe hoko ia. ʻUluaki, haʻu e kau fakatanga ʻo lahi. Ua, ngāue e Laumālie. Hallelujah. Ooh, I'm not satisfied. Amen. Praise the Lord. Mālō Sīsū. I'm not satisfied. Keleka ʻa e lea moʻoni. Amen. Keleka ʻa e lea ko e fakahekeheke. Moʻoni ʻaupito. Stop the fakahekeheke, man. Moʻoni. Speak the truth. Hallelujah. Mālie, fai mālie ki tō moa he. ʻE toko atu ai. ʻOmai motuʻa ko Mister Anderson. Ko e tau kaki ʻo tau hiva noise. Ka haʻu ʻene ʻeiki ia. ʻE mālō, ka bebe, oh, hi, I'm Mister Anderson. Hi. How are you today? Lea Mister Anderson ia. I'm sick today. Yeah. ʻOku ʻi ai ʻa tau ia. Ko e moʻoni motuʻa ia. I'm sick today. Yeah. Oh, but you know, you come, all right, you come. Motuʻa ia. If there is no treatment here, I go to another hospital. Ka ko e meʻa ʻoku haʻu e fakakaukau kiate au pehē. Ngali fakaoli ke tau sio. ʻA moʻoni motuʻa, ko e ʻeke mai ko e fakakaukau se mānava. Treatment ki ai. You see? Honest. Straight pē ia. ʻAlu ko e meʻa ia, naʻa ku tolia, ka ko e meʻa naʻa ku tolia, naʻa ku masiʻi atu. Ka pē masiʻi atu, hey, Mister Anderson, you don't wear mask. No, I'm all right. It's too much. Ko e meʻa ʻoku ʻalu ki he mataʻu pē. Like, okay, yeah, a lot. That's what I said to him. You go to church, no, man. What church for? Oh, ngali ke tama te tana ko ia. But that's the whole story. Naʻe fai e kakai ʻe ua. ʻE fai he veesi ko ia. Kamata veesi 17, kuo nau kikihi pē nautolu e falelotu mo e kakai kuo lotu. Nau fetaulaki mo ia ʻi he potu fakatau ʻi he ʻaho kotoa pē, aʻu ʻa Paula ki he ʻolunga. ʻAlu ia, pea naʻe fai e kakai ʻe ua ʻoku ʻasi ai, te ʻi he veesi ko eni, veesi 18. Ko e kakai ko e faʻahinga kui ko e ʻEpikulio, Faʻahinga ʻe taha ʻoku ui ko e Sitoiko. ʻEpikulio mo e Sitoiko. And then I try to find out what these people. Ka ko e mālie moʻoni, ko ʻene nau fakafekiki nautolu pea nau faʻahinga tui ʻanautolu ia. Ko e kalasi ʻuluaki ia naʻe nau faʻahinga tui ʻanautolu ia, ko ʻenau tui ʻanautolu ʻoku pehē ni. Okay? Ko e kau ʻilo kinautolu mei he kakai Kalisi, ʻikai te lava ʻo ueʻi ha taha. Ko ʻenau muimui, ʻoku ʻikai te fiemaʻu ia ke akonaki kinautolu ha taha. ʻOku nau tui nautolu ki he meʻa ko eni. Ko natula pē ʻoku ne taki kinautolu. ʻOku ʻikai te taki kinautolu ʻe ha meʻa. Ka laʻā, ko e laʻā ia. Ka ʻuha, ko e ʻuha ia. Pea kapau ʻe hopo e māhina, ko e māhina ia. Okay? Kapau ʻe fetuʻu ia, ʻe fetuʻu. Pea kapau ʻe ʻaoʻaofia, ʻe ʻaoʻaofia. ʻOku ʻikai te ʻi ai haʻanau filioʻi ʻanautolu. Nau tui nautolu ki he faʻahinga meʻa pē, not the weather. Pea ko e faʻahinga kakai ko ē hono ua, ko e faʻahinga kakai ia ʻoku nau pehē ni nautolu ia, ʻoku nau lau Tohi Tapu ʻaupito, ē? Pea ko e kakai ia ʻoku nau hanga nautolu ʻo tala, ko e tangata, ko e taha pē ia ʻa e ʻOtua ʻi māmani. Nautolu ia. ʻOku nau maʻu nautolu e faʻahinga meʻa ʻoku pehē ni. Fakalaulauloto ke lahi. Pea ke nofo he funga moʻunga fakalaulauloto. Meʻa kotoa pē te ke fakalaulauloto ki ai ʻe hoko. Mālō, mālō. ʻOku ʻi ai ʻenau vivili ʻoku haʻu ʻa Paula ia mo e mālohi ʻo e ongoongolelei. Mālohi ʻo Sīsū Kalaisi. ʻEne pekia, ʻene toetuʻu, ʻene malava, taimi ʻoku te loto ai ki ai, ʻoku ne tali, ʻikai ke nau tui nautolu ki ai. Haʻu leva e fakakaukau mālohi kia Paula, mālohi mo e meʻa ni. ʻA ʻene kamata leva ke ne lea, ka ne nautolu nau hanga leva ʻo fakaʻilo ʻa Paula. ʻAve ʻe taha e kau ʻeitau. Veesi 5, pea talaange leva ʻe Paula kiate kinautolu, ʻoku ʻikai tauhi ʻaki ia ʻa e nima ʻo e tangata ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku ou tauhi ki ai. ʻO hangē ʻoku masiva ia ʻi ha meʻa, he ʻoku foaki ʻe ia ki he meʻa kotoa pē ʻa e moʻui, mo e mānava, mo e meʻa kotoa pē. Amen. Praise the Lord. Amen. Hei, ko e ʻOtua ʻoku ou malangaʻi, ʻikai tauhi ʻaki e nima ʻo e tangata. Amen. Ko ia ai ko ʻetau fua kavenga, fakafetaʻi e fua kavenga. Amen. Ka ko e tauhi ʻa e ʻOtua ia. ʻIkai tauhi ʻaki hoʻo fua kavenga. ʻE tāpuakiʻi koe ia hoʻo fua kavenga. ʻIkai ke tāpuakiʻi koe ia ai. Ka ko hono tauhi ʻa e ʻOtua ʻe Paula, naʻe ʻikai tauhi ʻaki e nima. Pehē leva ko e ʻēlia ʻa e ʻOtua ʻoku ou tauhi, pea ne fakahinohino kinautolu. Tangata taulaʻeiki ko eni, mo kinautolu, kau Siu ko eni naʻa nau lāunga, ē. Talaange ia, ʻei, ʻoatu pē kiate kimoutolu ke mou hanga ʻo mahinoʻi e ʻOtua ko eni ʻoku ou tauhi ki ai. Praise the Lord. ʻOku ou ʻilo ʻoku mou hanga ʻo feinga ke mou tauhi e ngaahi meʻa foʻou, ka ʻoku ou fakaʻamu ke mou ʻilo ʻikai ko e meʻa foʻou, ko e meʻa pē kuo ʻosi ʻi ai pē ia. Veesi hono 22, ʻoku ʻasi ai naʻe tuʻu ʻa Paula he lotolotonga ʻo ʻAleopeiko, ʻa ia ko e taha e kau taulaʻeiki, ʻo ne pehē, ʻA kimoutolu ʻi ʻAtenisi, ʻoku ou vakai ʻoku mou faʻa fai ʻo lahi ʻa e lotu. Fuʻu tōtuʻa hoʻomou lotu. Amen. Ka mamaʻo homou loto moutolu mei he ʻOtua. Kiate au, ʻi he lahi ko ē tōtuʻa ʻetau lotu, ka moʻoni ʻetau moʻui fakaʻotua ko e tāpuaki lahi ia. Ka toe lotu mo lotu ʻi siasi ia. Ko hono meʻa pē. Ko e kakai hīteni naʻe lave ki ai ʻa Paula. Fuʻu lahi hoʻomou lotu, ka mou nofo pē hoʻomou ʻatamai. Mou nofo pē hoʻomou tukufakaholo. Tradition. ʻOku fiemaʻu ia ke mou mavahe moutolu mei ai. ʻOku ʻikai ke tauhi ʻaki ʻe he ʻOtua ia ʻa e nima ʻo e tangata, ʻoku ʻikai ke masiva ia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe masiva ia ai. ʻOku foaki ia ki he meʻa kotoa pē ʻa e moʻui, mo e mānava, mo e meʻa kotoa pē. Mou ʻiloʻi e meʻa ʻoku mou kei mānava holo ai ko e foaki ia ʻe ia. Amen. ʻAta e moʻui, ʻata e mānava, pea ʻata e meʻa kotoa pē. Praise the Lord. Ko e maʻu ʻa e silini ʻaho ni, ko e mai ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Ke lele pongipongi, ko e ʻā pongipongi ʻai mo ke ʻā lotu, ʻEiki. ʻAve ʻa e foʻi laumālie ke talanoa kau ki he ʻEiki. Mai ha laumālie ki ʻapi ni ke ma talanoa kau ki he ʻEiki. He kuo ʻosi hoko e meʻa kotoa pē, mānava mo e moʻui. Naʻe ngaohi ʻe ia, sio ki he veesi 26, naʻe ngaohi ʻe ia ʻi he toto pē ʻe taha ʻa e kakai kotoa pē, ʻe nofo he funga māmani kotoa pē. Kuo tomuʻa tukupau ʻa e ngaahi kuonga mo e ngataʻanga ʻo honau nofoʻanga. It's only one blood. Amen. Neongo ʻetau lanu ʻuliʻuli, lanu hina, lanu lengenga, lanu kokula, lanu ʻa tau kiliva, it's only one blood. Amen. No? Pesi? Pesi, stop it. Just only one. Kamata leva ke talanoa ʻa Paula kiate kinautolu ʻoku felāveʻi mo e ngaahi kuonga mo e taimi. Ke nau kumi ki he ʻEiki ʻo tautai, talaange ʻe Paula, he ko moutolu ʻoku tala moutolu ko e ʻOtua taʻeʻiloa, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua taʻeʻiloa, ko e ʻOtua ʻoku ofi pē ia, ʻoku ʻilo pē ia. ʻAi, ka ʻoku ʻikai mamaʻo ia mo kitautolu ʻe taha kotoa pē. Ko e meʻa fakaʻofoʻofa e veesi 28, he ʻoku tau moʻui mo ngaungaue, pea mo tau nofo pē ʻiate ia pē. ʻĒmeni. He ko eni ʻoku tau hiva, ka ko hono hako ʻa kitautolu. Fanongo ange he tuʻunga ko ia. Tau moʻui. ʻĒmeni. Mo ngaue. Ka tau pehē ni ko ia pē. ʻĒmeni. Praise the Lord. Hallelujah. Talaange ʻe Paula ʻoku tau moʻui, pea tau ngaue, pea pehē ni hotau sino, mo hotau mata, mo hotau tuʻunga, mo hotau ʻi ai, ko e ʻEiki pē ia. Hallelujah. Ko ʻene ʻikai pē ʻEiki, tau hangē ha pūloa, mo tau hangē ha taeao. Moʻoni. He's God. ʻĒmeni. Tau pūloa ʻi fia kakai ʻa tau. Mo leo ke kau loto tokolahi ko ilifia pē kakai ʻa e ʻasi. ʻO ia, ʻo ne ʻalu ʻo hikitanga hai. ʻO ne ʻalu pē te ne hikitanga kitautolu. ʻO fonu pūloa e lotu. Pehē ke ʻai e meʻa totonu. Pehē ʻe Paula, ʻoku tau moʻui, ngaungaue, nofo pē, koeʻuhi pē ko ia pē. ʻĒmeni. Hangē ko e lea ʻi hoʻomou hiva, ko hono hako ʻa kitautolu. ʻĒmeni. We are his seed. Hallelujah. Manatuʻi e meʻa naʻa ku kamata mei ai he pō ko eni. We are the chosen people. Hallelujah. Ko e kakai kuo fili, ko hono hako. ʻĒmeni. Hallelujah. I am the seed of God. ʻĒmeni. Hallelujah. ʻOua te tala mai ko ia au mo tupuʻanga mo haʻa na haviana na pē, ʻosi kātoa ia. I am the seed of God. ʻĒmeni. Hako au ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Hako koe ʻo e ʻOtua, naʻe talaange ko ē ki he ngata ko ē pea mo ʻIvi, ko e hako e fefine, te ne laikeʻi ho ʻulu. ʻOku ou kau au he hako e fefine, ko e hako e ʻOtua. ʻĒmeni. Seed of the woman, naʻe tokotaha pē seed of the woman, ko Sīsū Kalaisi tokotaha pē. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou kau pē ki ai ke. So, heʻikai toe ʻi ai ha ngata ia ʻe tuʻu ki ʻolunga. ʻĒmeni. Mala pē koe he ʻulu e ngata. Hallelujah. ʻĒmeni. Mālō Sīsū. Glory to God. Tau moʻui mo ngaue. ʻĒmeni. Ko ia ka au ke ke tuʻu hake ki ʻolunga, ʻai ha fuʻu fakafetaʻi ke lahi. Hallelujah. Talu e mahalo mei Sāpate, talu e Sāpate mo talu e fakafetaʻi ʻo mai ki he pō ni. ʻAi au. Hallelujah! ʻĒmeni. ʻO, ʻai au, fale patuli ia. Kai au, hallelujah. Praise the Lord. ʻĒmeni. Pea ui ʻo lea tama mele. ʻAlu ki loto hiva mele ua. ʻAlu ki loto hiva mele ua. Hallelujah. ʻĒmeni. Praise the Lord. That's really good. Taʻe ake pea no sio tau hiva mai ko hiva ko ia. Hallelujah. ʻO fili au. Mālō. ʻĒmeni. Ola. Kai. Fili au. ʻO fili au. He chose me. ʻĒmeni. Naʻa ne fili. Hallelujah. Ko ia ai ʻoku te tokanga ko ē ki hoʻo ʻaneafi. ʻIo, mālō. ʻĒmeni. Malava meʻa kotoa pē. Hallelujah. Malava ke ke nofo fonua, malava ke solo fakapalopalema, malava ke fakamoʻui e mahaki, ʻoua ʻe langa ʻulu he ʻaho kotoa pē, mo langa tuʻa he ʻaho kotoa pē. ʻAi mo taʻi ho tuʻa ke ʻosi. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Taʻi e tuʻa. Tola e tuʻa kai, fili ai, ē? ʻO fili ai. Naʻa kapau ko Sione ʻoku langa vaʻe mai. ʻAi, papa. ʻO fili ai. fai kiate koe tokoua. Fefine. Ko eni ʻene folofola, te u ʻoatu kiate koe ʻa e mālohi. Te u ʻoatu kiate koe ʻa e ivi, ʻikai ke hoko mai ha meʻa ia taʻe ʻi ai ha mālohi ʻiate koe. Vakai, te u fakafou koe ʻi he ngaahi vai, pea te ke malava pē, ʻikai te ke pelemo ai. ʻI he ngaahi afi, ʻikai te ke vela. Pehē ʻe Sihova, ko au ia hoʻo huhuʻi. Ko au ia hoʻo fakamoʻui. ʻOua naʻa ke foʻi, ʻoua naʻa ke fiumofua. Kae toʻa ho loto, falala mai kiate au. Falala mai kiate au, haʻu kiate au. Ko au ia Sihova, ko e huhuʻi, ko e fakamoʻui. ʻIkai ha meʻa faingataʻa kiate au. Pehē ʻe Sihova, fakafiemālie ho loto. Fakafiemālie ho loto. ʻAmanaki lelei kia Sihova. Ne tali e ngaahi meʻa ʻoku ne lea atu kiate koe. ʻIkai ha ʻOtua ko Sihova pē. ʻE Tamai, mau fakamālō. Mālō ʻEiki hoʻo fili ʻa kimautolu. ʻIkai toe ʻi ai haʻamau tala. ʻIkai toe ʻi ai haʻamau tala. Lasi mau loto he pō ko eni ʻOtua, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mau fanongo ki ai. Hangē mālō ʻEiki ko hoʻo fili eni mau pehē ai. Tānaki atu ʻOtua e tuʻunga ko eni, ala mai. Tukulolo atu ʻemau moʻui kiate koe. Lasi ho kakai ʻOtua, meʻangāue ki he tokotaha kotoa pē. Mau ʻalu he pō ko eni ʻOtua. Hei, ko e fili mautolu ʻa e ʻAfiona. Taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki, kakai māʻoniʻoni, kakai makehe. Kakai kuo ui, fakatauʻatāina. Finangalo ke mau hoko atu ko e maama ʻi he feituʻu kotoa pē te mau ʻi ai. Ke ongoongolelei e huafa ʻo e ʻAfiona. Mau fakamālō, mau fakafetaʻi kiate koe. Tāpuekina ʻa e tamaiki, Soni kae ʻumaʻā ʻa Tanafa, ko e fai. Uili kae ʻumaʻā Pilatea, ko e ʻuhi ko e fai e ngāue Tamai. Kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki kotoa pē ʻi hoʻo ngāue. Talu mo e fineʻeiki. Tāpuaki ʻa e ʻAfiona ʻOtua. ʻAi noa ko homau fili ia.